Wow! Thank you, Mama, sa gift. May? Thank you, thank you. Bakit? Bakit? Babay na. Thank you po. Aram na sila, Toto. Sila Tama. likod sila sa sakay to. Ta? Kasya sila dyan. Ikalong na lang nila si Apollo daw. Dito ako kay Polo. Bye. Babay na. Bye-bye. Marigalo niya daw. Regalo. Bye-bye. Ah. Ara na. Bye-bye. Bye-bye. Tuwan-tuwa ang baby namin. Ay, takuya. Tuwan-tuwa aming kuya, Polo. Thank you, Mama Nini. Bye-bye. Thank you, Tita. Bye, Ma. In short. Happy New Year, Merry Christmas. Blah, blah. Bye-bye. Bye-bye, si Daway. Oh. Hindi ako short ni Tita. Ay, alam niya. Ganda. Spider. Ano saan nabili ni Mama? Pray ka na. Ano na? Ma. Ha? Ah, bigyan mo na yan, Enek. Thank you, Ta. Bye-bye. Bye-bye. God bless. Oh, bye-bye na. Ah, boy. O, karga muna kayo, guys. Sige to, bye-bye. Bye-bye, Ta.